Naalakkersuinerlunneq akisussaassuseqanngitsuliornerlu partiit illuatungiliuttut siuttui nunatta karsiata amigartoorutai paasereerlugit taamak sakkortutigisumik qisuariarput. Ippassaq aallakaatitsinitsinnit naqqiissuteqaqqaasaagut. Ippassaq oqaatigaarput Kommuneqarfik Sermersooq atuarfeqarnermut 14,5 million koruuninik sipaaruteqarniartoq. Tamannali eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq aningaasat 7 million koruunit sipaarutigineqassammata. Qanorooq qinersinissamut ulloq ataasiinnanngortoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta karsiata 280 million koruuningajalluinnarnik amigartooruteqarniartoq ippassaq saqqummiunneqarpoq. Tassungalu killinneq aningaasaqarniarnerup aaqqissugaanerata allanngortinneqartariaqarneranik ersertitsisoq aningaasaqarneq pillugu siunnersuisoqatigiit siulittaasuannik Torben M. Andersenimik naqissuserneqarpoq. Nunatta aningaasaqarnerata killiffia ilungersunarluinnartumiippoq. Det er en meget alvorlig økonomisk situation. Aningaasaqarnerup killiffia ilungersunarluinnartumiippoq. Imaanngilarli aqagu imaluunniit piffissami qanittumi suna tamarmi isasuussasoq, kisianni tassa ilungersunarluinnartumi inissisimasoqarpoq, ilorraalli tungaanut saatinneqarsinnaavoq. Aningaasarsiorneq pillugu ilisimatuup aningaasaqarneq pillugu siunnersuisoqatigiit siulittaasorisaata nunatta karsiata amigartooruteqarnera pillugu taama oqarpoq. Aningaasarsiornikkullu politikkip allanngortittariaqarnera tikkuarlugu. Så det sætter en tydelig markering ind for, at der er behov for at få gennemført nogle reformer og få ændret den økonomiske politik. Aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq aningaasarsiornermullu politikki allanngortariaqarluni. Maanna aqqusaarneqaqqissanngippat pitsaanerusumik aningaasaqarnerup oqimaqatigisarneqarnissaa pisariaqarpoq. Kommuneqarfiit Namminersorlutillu Oqartussat eqqarsaatigalugit soorunami nunamut tamarmut aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu. Aaqqissuusseqqinnissamullu tunngatillugu suut matumani pineqarnersut aningaasaqarnermut ilisimatooq aperigatsinni akivoq. Man kan vel sådan lidt forenklet samle dem i to hovedspor. Assigiinngitsunut marlunnut tamanna sammitinneqarsinnaavoq. Siullermik suliffinnik pilersitsisoqartariaqarpoq. Taamaalilluni akileraarutitigut isertitaqarnerusinnaaneq anguneqassammat. Aappaattullu atugarissaarnerup aaqqissugaanera siunissaq eqqarsaatigalugu iluarsartuunneqartariaqarpoq. Maannakkutummi ingerlaannartoqassappat aningaasartuutit amerliartuinnassapput, inuiaqatigiinni utoqqalisartut amerliartuinnartillugit, taamaattumillu taakku marluk iliuuseqarfigineqartariaqarput. Naalakkersuinerlunneq, aqutsinerlunneq, akisussaassuseqanngitsuliornerlu partiit illuatungiliuttut siuttui nunatta karsiata amigartoorutai paasereerlugit taamak sakkortutigisumik naliliipput. Nunatta karsiata amigartoorutai ippassaq tamanut saqqummiunneqarput. Ernumanartupilussuuvoq. Taamannarujussuaq aningaasanik aqutsinerluttoqartigisinnaanera. Tassa ukua ippassaq takuakka aamma ilungersunartorujussuartut tiguakka killiffik. Taamatut ingerlaannarutta tassa ajutooriartornermut ingerlasussaavugut. Nunatta karsia septembarip naanerani 282,8 million koruuninit amigartooruteqarnera partiit illuatungiliuttut siuttuisa ima nalilerpaat. Naalakkersuinerlunneq. Aqutsinerlunneq. Akisussaassuseqanngitsuliornertut taarusuppara. Ukiullu naanerani nunatta karsiata 275 million koruuninik amigartooruteqarnissaa aningaasaqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoqarfimmit naatsorsuutigineqarpoq. Novembarimi 2013-imi aningaasanut inatsisissaq ullumikkumut atuuttoq, tassalu una nalilersorneqartoq massakkut. Taanna isumaqatiginninniuteqarfigineqarmat Inuit Ataqatigiinni erseqqissumik oqarpugut, kisitsisit uani atukkasi tukappallaarujussuarput, takusinnaavarput amigartooruteqartoqartussaasoq, taamaammallu taamanikkut taaseqataanngilagut. Aqutsinerlunneq. Tassami taggiinerlunnerujorujussuaq isertitassaasunut aamma Tupigaara utoqqatsissutipalaatullu isigisariaqarlugu sikaritsinut imigassamillu atuinikippallaarnera kalaallit utoqqatsissutitut uani atorneqartoq. Taamaatsigisumik inuuttoortussanngorsimagutta siusissumi aamma ilisimatitsissutigineqarsimassagaluarput taava arlaatigut immaqa sipaarniaqatigiissinnaaneq ujartorsinnaagaluarparput. Amigartoorutit naalakkersuinikkut ingerlatsinerlunnermut takussutissaasut naliliipput. Tukappallaarujussuarmik ingerlanneqartoq takuarput, qinersinissaq una aqagu pisussaq peqquteqarpoq aningaasanik atornerluisimanermik, massakkullu aamma takuarput naalakkersuisooqatigiit aningaasaateqartitta tamatta inuiaqatigiittut pigisatta aqunneqarneri qanoq ingerlanerliortigisimaneraat. Kisermaassisut pissusilersorluni sulineq tusaanngitsuusaarlugillu illuatungiliuttut. Tamanna pisimanngikkaluarpat immaqa kusanarnermik inerneqarsimassagaluarpoq. Illuatungiliuttut aamma tusaaniarlugit ingerlatsisimasuugaanni. Ammasumik ingerlatsinissamik oqariartuuteqariarlutik isertuussiniartutut illutik massakkut. Aatsaat inuit pikilermata saqqummiussinerat taanna tatiginninnginnermik uannut aamma ersersitsivoq. Ila suliassat sukumiisumik suliarisimanngilaat taanna inuiannut tamanut ilungersunartorujussuuvoq. Nunatta karsianut amigartoorutit Atassummiit tupaallaatigineqanngillat. Naalakkersuisooqataagallartut akisussaaffimmik tigusinngillat, akerlianillu ukiut siulii naalakkersuisuusut tassalu Inuit Ataqatigiit Demokraatillu pisuutillugit. Nunatta karsiata amigartooruteqarujussuarnera naalakkersuisooqataasunit annilaarutigineqanngilaq. Allat tupanniarsarisit, uagut tupanngilagut. Amigartooruteqarnissarmi Atassutip ilimagereerpaa. Soorunami naalakkersuisooqataavugut, aamma akissaaqataavugut. Maani naalakkersuisooqataavinnaaraluarluta kisianni akissaaffigaarput taanna. Tassa taamaakkini. Kikkummi pisuusut Atassummut ersarilluinnarpoq. Amigartoorutimmi allat pilersitaraat. Tassa taakkuupput. Ilimagereernikuuarput, kingornutagut naalakkersuisut siuliininngaanniit kingornutagut taakku oqimaatsimapput. Sinerissami sanaartorneq uninngaseq, uninngangajatteq kingornupparput. Tassa Inuit Ataqatigiit Demokraatit Katsusseqatigiillu naalakkersuisooreerneranni. Kingornussimasallu aamma allanik ilaqarput. Taava namminersortuarpassuit uneqarnikut, akiliisinnaavinnaarlutik sineriammi sanasut, ruujorilerisut, qalipaasut, allallu taakku kingornunnikuuagut, taavalu aamma aalisarneq aamma sumiiffippassuarnik uninngaseq. 275 millioner koruunillu amigartooruteqarnerup killiffia suli ajornerusimassagaluarpoq. Tassa sanaartorneq siammarsimanngikkitsigit, praktikkerfissanik pilersitsimanngikkitta, aalisarneq aallarteqqissimanngikkitsigu suli ajornerusimasinnaagaluarpoq. Steen Lund, tikilluarit. Naalakkersuisuugallartut tassa Atassutikkut sooruna akisussaaffik tiginagu allanut tunniukkaa? Taanna tupigasuutiginarpoq, tassami naalakkersuisooqataasimapput, siorna naliit taanna aningaasaqarnermut inatsit suliarineqarmat, atuutsinneqarmallu. Tassanilu qanimut malinnaasinnaasimapput aningaasaqarneq qanoq ingerlanersoq aamma taamatut naalakkersuisooqatigiinni ilaasortaatitut qanoq iliuuseqarsinnaagaluarpoq, taavalu maannakkut akisussaaffimmik allamut tunniussineq taanna immaqa akisussaaffimmik tigusinissamut sapiissuseqannginnertut nalilertariaqarpoq. Massakkut taamatut illuatungiliuttut sakkortutigisumik qisuariaateqarnerat aqagulu qinersisissaalluta. Qineqqusaarnermut tamanna tunngassuteqanngilaq? Soorunalimi illuatungiliuttut taamani aqutsinerluttoqarsimappat aamma aningaasat taama annertutigisut amigartoorutaasappat pisussaaffigivaat, arlaatigut eqqugasumik ingerlatsinerit tikkuartussallugit. Aamma maannakkut sanioqqunneqarsinnaanngilaq soorunalimi qinersisussaavoq aqagu. Aamma tassani illuatungiliuttut erseqqissumik naalakkersuisuutitaqartunut qanoq isummersornertik takutittussaavaa aamma. Una taamatut saqqummiussineq tassa 280 million aningaasarparujussuupput. Aqagu qinersinissattunnut arlaatigut sunniuteqarsinnaava? Soorunalimi inuit taakkua paasilluarsimappassuk suna tunngavigalugu taamatut amigartooruteqartoqarsimanersoq. Tassani sunniuteqarluarsinnaavoq aammalu suli immaqa taasiffissamik sorlermut taasinissaminnut nalornisunut taanna annertuumik sunniuteqarnissaa ilimanarsinnaaqaaq. Steen Lund, maannakkut taamatut nunatta aningaasaqarniarnera taama inissisimatillugu naalakkersuisunngortussat tulliinut arlaatigut artukkiisava? Tassa naalakkersuisunuinnaanngitsoq, Inatsisartunuinnaanngitsoq. Inuiaqatigiinnut annertuumik taanna imaat artukkiisooq, aamma takoriarparput kommunit taakku missingersuusiornerminni qanoq ilungersunartigisumik inissisimaleriarsut. Tassa nunarput ataatsimut isigalugu tassani artukkerneqassooq. Uannut ilinnullu qanoq sunniuteqarsinnaava uku aningaasat taama amerlatigisut? Soorunalimi sunniuteqassooq ulluinnarni atukkatigut. Taanna imaat kaasarfimmiut ikilineranik allatigullu qanoq taassuma qaffasissuseq, inuuniarnermut qaffasissuseq taanna arlaatigut appartittariaqassooq, aamma erseqqissarneqarpoq imaat aaqqissuusseqqinnissaq taanna tikinneqartariaqalerpoq, taavalu politikkerit akisussaaffigaat suleqatigiilluta taanna ujartussallugu qanoq inissinneqassanersoq. Taannalu allaqqunneqarsinnaanngilaq uagut ulluinnarni aningaasaatit ikilinissaanut. Steen Lund Nachim aperissavakkit. Ilimagineqarsinnaasava nunatta skatsianut qaffaariataarsinnaanissaq? Tassuunaluunniit tassani imaat torneqarsinnaanngilaq, allaqqunneqarsinnaanngilaq aamma akileraarutitigut, aamma akitsuutitigut imaassinnaavoq sunniuteqartoq. Allanilluunniit akit qaffannerinik. Steen Lund, qujan unnuk manna aggersinnaagavit. Illillu. Savalimmiut Norgep EU-llu Atlantikup avannaata kangiani 2015-imut avalariaasertoortassat 133.000 tonsiniit 520.000 tonsit tikillugit isumaqatigiissutigeqqammerpaat. Agguaassineq 2018-imut isumaqatigiissummut EU-p Savalimmiut Norgellu akornanni avalariaasertoortassat pillugit saqitsaattoqarneranik aaqqiissuteqarfiusumut malitseqartitsineruvoq. Aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmi pisortap Jørgen Isak Olsenip oqaatigaa qinersinissaq naalakkersuisunilu nutaanik pilersitsinissaq utaqqimaaritsi. Aatsaallu tamatuma kingorna avalariaasertoortassat pillugit EU-mi nutaamik isumaqatigiissutigineqartoq isummerfigumaaratsi. Kommune Kujalliup ukiup tulliani 12 millioner koruuningajannik sipaarniartariaqalernernut teknikkimi immikkoortortaqarfiup 1,5 million koruuninik atuivallaarsimanera pissutaaqataavoq, tamannali avaqqunneqarsinnaasimanngilaq. Altså, overforbrug, under Kommunimi teknikkimut ineqarnermullu immikkoortortaqarfimmi pisortaq. 600.000 saanikuugatta taava. Ataatsimiititaliamilu siulittaasoq atuivallaartoqarsimanera pillugu nassuiaaniarsaripput. Tassa ikuallaavik ajutooqattaarnikorujussuuvoq aamma nutaanngiligami. 1999-imili ikuallaavik atorneqalermat atortorissaarutit assigiinngitsut taarserneqartariaqalersimanerat pinngitsoorneqarsinnaasimanngilaq. Oqaatigissavara ikuallaavik una aamma nutartertariaqalermat taavalu pisariaqavilluni nalinginnaasumik maani Qaqortumi ikuallakka taava Narsaminngaanniit maannaassorneqartut tamarmik malinnaassappata taava naleqqussaqqittariaqarpoq, taannalu aatsaat aningaasaleeqqinnikkut iluarsinnaavoq. Ikuallaaviup kiassarnermut pilersuinera taamaalilluni aamma isertitsissutaasinnaasimanngilaq. Nukissiorfinniit naatsorsuutiginikuugaluarparput 400-500.000 missaani isertissinnaallugu. Kisianni taakkua ajoraluartumik naatsorsuinerni pisinnaasimanngilavut. Kommune Kujalliup teknikkeqarfiata ukioq manna 1,5 million koruuninik atuivallaartariaqalersimanera pissutissaqavissutut isigineqarmat kinguneqartitsisoqassamaanngilaq. Atuivallaarsimanerit tamarmik nassuiaatissaqarput. Inatsit malillugit ajortuliortoqarsimanngilaq. Imaaginnarpoq pisussaaffitta kommunip iluani, pingaartumik teknikkeqarnermut tunngasut iluani pinngitsoornata pisussaaffiup malittariaqarpagut, taannalu aamma inatsisarpoq, taamaattumik taama nassuiaatissaqarpugut, ernumassutiginngilara imatut kinguneqartitsisoqarnissaq. Naluneqanngitsutut aqagu tassa Inatsisartunut qinersissaagut. Partiit ulappupput Siumullu siulittaasuat Kim Kielsen naalakkersuisut siulittaasunngoratarsinnaasoq ullaap tungaa ulapputeqanngitsoq malinnaaffigaarput. Naak aqagu qinersisoqarnissaanut ulapputtunnguaqaraluartoq Kim Kielsen eqqissisimavoq. Taava ullumikkut eqqissivillutit. Tassa inuttut ineeqataarujussuuvunga taamatut eqqissivillunga. Taamaaliorporlu. Kalaaliminerniarfimmi tungaanut aneerujussuuvoq. Taava. Hallo. Taama. Singuriikitut. Singuriikitut. Qamani erik. Sumukarnerit tamaasa inunnit ilassiorneqarpoq. Naalatsiisaarnaqaaq. Qamilaaruk. Qineqqusaaramilu oqaloqatigisussaavai. Uian. Luat. Ippassarnut takuuk TV ullumi qulersorniaraassaaq. Ullut tamaasa sissamut alakkaasarpoq. Tassa uteriik. Piffissaqaraangamilu umiatsiamik angalaartarpoq. Ullut tamaasa mattatserpunga. Matta mamariakka. Kalaaliminernik unnukkorsiortuaannarpoq. Ippassaq unnukkut sutorpit? Tuttu. Suaasilerlugu. Mamanaarpoq una. Ullumikkut Paamiut Kimmip eqqarsaataaniippoq. Massakkut Paamiut 800 missaani inikillinikuuvoq. Arlallit maaniipput. Sinerissamiillutillu. Aqagu maanngaanniit qinersiartissuugut, aqagu ullaaq maani ullaakkersereeriarluta. Ataatsikkut qinersiartikaagunarpoq. Takissapput. Taamaappoq. Bye. Yep, bye. Tamakkuupput unnuk manna Qanoruumi takutissinnaasugut. Tassuugu qinersinnginnitsinni naggataasumik partiit siuttui Arnaq Nielsenimik apeqqarissaarfigineqassapput. Aqagulu qinersiartorluaqqoriarlusi unnussiorluarnissassinnik kissaapatsigit.